Total na 129 person with disabilities o PWD sa Camarines Sur ang pigtauan in cash assistance kan DSWD Bicol kan nakaaging Lunes. Ang pinansyal na asistansyang ini ang nasa lindong kan kalahi SIDS kapangyarihan at kaunlaran sa Barangay Cash for Work program kan ahensya. Halis sa 24 barangay sa Banuaan kan kanaaman ang mga napiling benepisyaryo. 3,450 pesos ang naresibikan kada kabaling PWD. Ang Cash for Work ay naglalayong magbigay ng pansamantalang tulong sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkakataon sa mga taong may kapansanan or PWDs na magtrabaho sa komunidad or magkaroon ng pansamantalang empleyo, lalo na sa mga pamilyang may PWD member na may mababang kita. Ito rin ay inilaan para sa mga household or sambahayan na naapektuhan ng mga kalamidad like especially the COVID-19 pandemic. Sa iraram kan nasambit na programa, kinakaipuhan kan sarong benepisyaryo o kan kapamilya kan sarong PWD na magtrabaho sa indang barangay sa laog nin anum sundo 10 aldaw. Sa kabilugan, 445,050 pesos ang naipanao kan DSWD sa nasambit na Banuaan. Sa part po ng DSWD Field Office 5, igwa po kitang target na 114 LGUs and ang target pong beneficiaries ay 26,119 sa buong Bicol na po ini. And part na po doon yung Kanakman, Camarines Sur, doon sa 114 LGUs. So maswerte po sinda na nakalaog din po and ngunyan po ay na serve ta na or nabayaran ta na itong mga PWD beneficiaries ng Kanakman Kansur. Taong 2022 kan puunan ang programang ini sa Kabikulan. Obheto kaining matauan ng tsansa ang lambang mamamanuaan na mapausuwagan sa indang mga sadiri asid ma-empower ang lambang miyembro kan komunidad. Nagtutubod ang ahensya na ang mga PWD ang saro sa inspirasyon ninda nga ni ipadagos na magsikad ang programa. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.